Eesti ajaloo kõige suurem formeerimine on alanud. Seda on reservväelastel endal vaja. Õppud on tähtis nagu iga teine õppus selleks, et me oleksime valmis. Me asume Tapa linnakus, brigaadi staabi ja sidekompani angaaris, mis on siis eraldatud ussisõnade õppusajaks siis Kaitseliidu Põhjamaakaitse ringkonna formeerimiskeskusele, kes on siia üles pannud formeerimisliinid ja siin me siis formeerime ussisõnade võitlejad. Siin siis anname kõigile kätte varustused, riided, erivarustused, seljakoti, relvad ja siit angaaris, kui nad välja lähevad, siis nad on sõdurid, näevad välja nagu sõdurid, üksus ülemad võtavad nad vastu ning läheb välja pelata. Hetkel on toimumas õppus ussisõnad ja siin minu selja taga saavad üksused väljaõpet nii meditsiinivalkkonnas kui ka laskmisharjutusi viieks läbi. Tulemused on igati positiivsed, sellepärast, et tulemusi me saame jälgida just reservväelaste meelestatuse ja heaolu vaates. Ja hetkel on see meelestatuse ja heaolu väga hea. Hetkel raketibaas 2 nimelisel väljaõppealal. See on laskeväljaõppeala ja siin olemise põhjus on siis laskeväljaõppe. Motivatsioon on meestel kõrge. See tähendab seda, et väljaõppe, mida meie siin hetkel teeme ja anname, õnnestub ja toimib. Ja meeste motivatsioon veel kord on hea seda väljaõppet vastu võtta. Ülematel on väga hea tase seda väljaõppet anda. Väljaõppest mehed peavad lugu. Väljaõppest on mehed huvitatud. Distsipliin paiknemisaladel, ööbimisaladel, magamisaladel on hea.
Reservväelased täna teevad kolme põhiasja, milleks on siis laskmise blokk, kus on sellised väiksed abivahendid või abiasjad, nagu on meditsiin, miiniõppe. Siis teise blokkina teevad nad jaorünnakud, kiirrünnakud ja kolmanda blokkina jaovalitsust. Väljaõppe eesmärgiks siin baasväljaõppel on allüksuse taktikalise meeskonnatöö harjutamine, selleks, et nad oleksid valmis täitma oma ülesandeid nüüd järgneva STX-i käigus oma vastutusaladel. Siiani on läinud kõik väga hästi. Kolmes ringkonnas on siis ta toimunud või toimumas. Kaks ringkonda lõpetanud, Põhja ja Kire. Ja täna oleme siis siin Läänemaagais ringkonnas. Ja pilt on enam-vähem igal pool sama. Motivatsioonitahet on nii, et löö või katust. Ja reservväelased on nagu just positiivselt üllatunud selles suhtes, et mingit molutamist ei ole. Väljaõpp on intensiivne, kuid ei tapa. Ja kõike see, mida nad siis õpivad, nad loevad huvitavaks ja kasulikuks.
Meil oli siia maani maakaitses umbes 10,000 kaitseliidu baasil ette valmistatud võitlejat. Tänasest alates ma julgun öelda, et meil on 20,000 eelmise 9 või 10,000 asemel. Nii et teeb meid 2 korda tugevamaks. Tagalas, manööverüksuste tiibadel, ees, igal pool. Kuigi kodust on ikkagi eemal oldud päris mitu päeva, kellel 7, kellel 10. Mõni on saanud vihma ja mõni veidi külma ka. Mõnel on jalad on ära kulunud. Siis ma arvan, et see kodus olek pärast seda õppust maitseb vabaduse moodi hästi palju rohkem kui enne. Paderen, suru sinna puude juurde! Suru sinna puude juurde, 3 puud otse ees!